Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab los sib cog mus mloog ib zaj dab neeg muaj npe hais tias ua khawv koob nuv ntses. Mas tej yam ua khawv koob nuv ntses zoo li no peb kuj hnov los lawm coob leej ntau tus. Nyias kuj tham txawv mus lawm nyias ib yam, tab sis mas zaj uas hnub no kuv tham tej zaum yuav tsis thooj li zaj koj hnov. Es txawm yog li cas no los peb lam mloog ua ke lom zem kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Mas nyob li zaj no kuv ib tug yawg laus muab tham tuaj rau kuv thiab xwb. Nws kuj tham tuaj hais tias nyob rau puag thaum ub, ces txawm muaj ib lub zos nyob rau puag pem qab taw tsua. Mas lub tsua ntawd yeej ua ib lub me nyuam vaj tsua xov puag ncig lub zos no thiab. Tab sis nyob rau pem qab tsua kiag ces txawm muaj ib lub pas dej ntshiab ntshiab ntsuav xiab xwb. Nyob rau hauv lub pas dej no mas kuj muaj ntses coob coob kawg nkaus li, thiab kuj ua ib lub qhov zeb dub nyo rau puag tom qab tsua lawm thiab. Cov ntses nyob rau hauv lub pas dej no mas coob tshaj plaws li, tab sis mas cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos no tuaj nuv yeej tsis lam tau ib tug coj mus ci noj, los yog yeej nuv tsis tau ib tug coj mus saib dab muag li. Lub pas dej no mas ntawm tej ntug xwb los pob zeb loj li loj, pob zeb mas luaj phaw twm, lub rho lub lub rho lub sib rho pem dhev mas pawg lug nplawg ntias rau ub rau no. Cov Hmoob nyob rau hauv lub zos no mas lawv yeej ntshai ntshai tuaj mus da dej ntawm lub pas no. Lawv yeej muab lub pas no hu ua pas qhov zaj no xwb. Ces lawv yeej tsis kam tuaj mus txhom thiab tuaj mus muab cov ntses nyob rau hauv lub pas dej no li na. Ces txawm muaj ib tug nplog tuaj puag nram ib lub zos nplog tuaj, nws txawm tuaj mus so rau ib yim Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv. Ces tus Hmoob ntawd txawm tham qhia rau tus nplog ntawd hais tias nyob rau pem qaum zos, pem qab tsua pem, mas muaj ib lub pas dej mas ntses coob heev li, tab sis mas tsis muaj ib leej twg uas yuav muaj cuab kav mus nuv thiab mus txhom kom tau cov ntses ntawd coj los noj kiag li. Ces ob tus tswv tsev ntawd txawm tham li ntawd qhia rau tus nplog lauj. Ces thaum no tus nplog thiaj li hais rau tus tswv tsev ntawd hais tias, koj sim coj kuv mus saib soj. Yog hais tias muaj npaum li koj hais ko mas yog kuv tus no mus nuv mas koj kav tsij npaj qha xwb. Kuv nuv lawm ces koj npaj hnab dawb ntim twb ntim tsis tas. Ces ob tus txiv tsev ntawd mloog ua cas tus nplog yuav mus hais tau muaj siab ua luaj. Hnub ntawd kiag xwb tus Hmoob ntawd thiaj li coj kiag tus nplog nkawd ob leeg mus saib kiag lub pas dej ntawd. Nkawd mus txog ntua rau puag pem no ntsia ntsoov rau puag nram pas dej xwb tus nplog twb paub lawm. Tus nplog ntawd twb hais rau tus Hmoob hais tias, lub pas dej ko muaj tswv lawm. Yog hais tias nej lub zos no nej lam muab tej yam phem phem qias qias neeg, xws li nyuj twm tuag qaib npua tuag, coj tuaj cuam rau lub pas dej no, mas ua rau tus tswv no tsis nyiam. Nws yuav ua li ub li no rau nej mas nej yuav nyob tsis tau rau hauv lub zos no. Hais rau nej Hmoob kom txuag lub pas dej no nawb. Hais li ntawd tag xwb ces nkawd txawm nqis mus nyob ze ze ntawm ntug pas dej. Nkawd mus sawv ntsia lub pas dej ntawd ib pliag ua cas muaj tej lub npua uas yog tso pa hauv qab thu tawm tuaj cas yuav mus loj ua luaj. Luaj nkaus khwb teeb tawm tuaj mus nto plaws saum nplaim dej mas nrov plhoov. Saib mas lub npua ntawd twb tsis ntxim yog ntses tso tuaj lawm, ntxim yog zaj ua npua tuaj lawm xwb. Ces tus nplog ntawd nws yeej npaj tiav tiav nram zos no mus. Nws txawm hais rau tus Hmoob ntawd hais tias, koj mus txiav ib tug qhaub npev xyoob los rau kuv, kuv yuav nuv ntses rau koj saib ntag. Txiav tus kom luaj nkaus li caj dab teg no yuav paum kawg ntsis na, thiaj li nuv tau cov loj uas yog cov nyob rau puag hauv qab thu. Ces tam sim ntawd xwb tus Hmoob ntawd txawm ncaj qha mus txiav tsuag tsuag tau ib tug qhaub npev raws nkaus li tus nplog ntawd hais lawm ntag. Tus nplog txawm muab tsuag tsuag xaim coj los khi tsuag tsuag rau tus qhaub xyoob ntawd tag nrho, ua khawv koob tsuag tsuag rau tag nrho thiab muab cuam kiag rau hauv. Ua ciav txawm sis tuaj kiag ib tug me nyuam ntses tuaj txais nkaus tus kab lawm ntag. Ces ob thaub nplog teb chua laib kiag tus me nyuam ntses ntawd los lawm ntag. Tus nplog ntawd txawm txais nkaus tus ntses thiab muab daws kiag tus npev ntawm qhov ncauj. Nws txawm thau kiag nws rab riam ntawm duav ntawd muab coj los txiav kiag tus nyuam ntses ntawd ko tw. Tus nyuam ntses ntawd cia li ua nyuam ntses tu tw ua tsis tau luam dej, yoj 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 ntawm ntug dej ntawd ib pliag xwb nws kuj pawv lawm thiab, ploj mus rau hauv qab thu lawm. Ces tam sim ntawd txawm pib noj zuj zus tom zuj zus tom zuj zus los mus lawm no na. Ib sij chua laib tug sij chua laib tug los mus lawm xwb lauj. Nkawd sawv ntawm ntug pas dej ntawd xwb tab sis mas zoo nkaus li cov ntses ntawd yeej tsis pom nkawd hlo li. Cov ntses luaj xib khau ces tawm tuaj mus ua phiaj ziav rau saum nplaim dej no xwb yeej tsis pom nkawd hlo li lawm. Cov ntses ces tus tuaj noj kiag chua nqa hlo los mus lawm, muab daws tsuag tsuag tag nrho rov qab pov npe kiag rau hauv los tus kuj tuaj txais nkaus dua thiab. Chua kiag tau tus no nyuam qhuav muab coj los daws daws tau kiag xwb, rov muab chob kiag kab pov kiag rau hauv. Los cov hauv txawm sib tuaj txais nkaus lawm thiab, chua kiag tau tus hauv thiab. Los cov ntses nyob ib cheeb tsam ntawd yeej tsis ntshai yeej tsis khiav li. Npaum nkaus li cov ntses ntawd yeej tsis pom nkawd li lawm no na. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav nuv nuv tib pliag zoj nyuam qhuav tau ib tshais ntau rau ob tshais ntawd xwb, txawm rov qab nuv tau tus qub lawm thiab. Uas yog tus nkawd muab txiav ko tw rov qab muab tso rau hauv na. Rov qab nuv tau tus ntawd lawm ces tus nplog thiaj li hais rau tus Hmoob hais tias kom nkawd cia li rov qab los tsev xwb. Tus Hmoob los kuj tsis paub dab tsi thiab, nws txawm hais rau tus nplog hais tias, Ua xiab, nuv tib pliag zoj tso los me, twb tseem tom tom sav, ua li cas koj yuav maj mus tsev tag npaum? Thaum ntawd los tus nplog kuj tsis qhia dab tsi thiab, tus nplog txawm hais tias, Mus, wb cia li mus tsev xwb, nyob tsis tau lawm. Hnub ntawd kiag xwb nkawd nqa cov ntses ntawd coj los txog tsev, ces tus Hmoob ntawd txawm thov hais tias kom tus nplog qhia zaj khawv koob ntawd rau nws. Nws xav kom nws nuv tau cov ntses pem coj los noj ib yam nkaus li tus nplog ntawd thiab. Ces tib pliag tsaus ntuj kiag xwb tus nplog ntawd txawm pib qhia nws zaj khawv koob ntawd rau tus Hmoob uas yog tus tswv tsev ntawd lawm. Tus nplog ntawd muab lauj kiag ob peb lwm rau tus Hmoob mloog xwb, tus Hmoob ntawd los kuj yog ib tug cim xeeb zoo thiab, nws thiaj li kawm tau kiag lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nws nyuam qhuav kawm tau xwb nws twb npaj hais tias tag kis nws yuav mus nuv kom laib ntau tshaj plaws coj los mus qha ntag no na. Ces tag kis kaj ntug xwb tus nplog ho cia li los tsev lawm thiab lauj. Tus phoj xiauj nplog ntawd nws ho tsis tau qhia kom tseeb thiab plov kom meej hais tias, yog hais tias koj rov qab nuv tau thawj thawj tus uas koj muab txiav ko tw ntawd na, tus uas koj muab tso rov qab rau hauv koj rov qab nuv tau, mas koj yuav tsum los tsev xwb, yog hais tias tam sim ntawd koj tsis los tsev koj tseem nuv ntxiv thiab. Ces tib pliag zoj xwb zaj tuaj lawm na. Mas thaum zaj tuaj lawm, zaj yuav tuaj ua li ub li no rau koj, nws ho tsis plov kom meej li ntawd thiab lauj. Ces hnub ntawd tus nplog los tsev lawm, ces tus leej txiv txawm coj nws tus tub hlob nkawd ob leeg tuaj mus nuv ntses nyob rau pog pem lub pas dej pem. Ces tus leej txiv yeej cia siab twb ywm hais tias hnub no mas yuav tsum tau qha xwb xwb li ntag. Ces nkawd ob txiv tub tuaj txog, tus txiv thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag nuv kiag tau ib tug, kuj muab txiav ko tw kiag li hais thiab muab tso plhuav rov qab rau hauv lawm. Ib sij chua tug sij chua tug li lawm xwb lauj, cov ntses hauv ces tawm tuaj mus ua phiaj ziav tod tom tus npev nkaus xwb. Ces nkawd ob txiv tub txawm muab cov ntses no nuv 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 tau peb tshais, ib tshais twg mas ntev nkaus li ib tshim npab, tau tib co uas luaj xib khau thiab luaj xib teg xwb lauj. Ces ua cas nuv tib pliag zoj ntawd xwb txawm rov qab nuv kiag tau tus qub lawm. Ces tus leej txiv txawm xav zoj hais tias, Ua, ua cas txawm sis rov qab nuv tau tus qub lawm ne? Tus phoj xiauj ntawd hais mas nws hais tias yog rov qab nuv tau tus qub ces kom cia li rov qab los tsev xwb. Tab sis mas kuj tseem tsis tau ntau txaus thiab na, cia nuv ob peb teg ntxiv thiab tso. Ces nkawd muab tus uas nkawd nuv thawj thawj tug uas nkawd muab txiav cim ko tw ntawd chob tshais kiag tib si thiab. Nyuam qhuav pov rhees rau hauv xwb ua cas txawm sis daig khaub daig pob zeb hauv lawm. Rub li cas los rub tsis tau, rub li cas los rub tsis tawm. Ces tus leej txiv twb tsis hais tias daig pob zeb li ntawd lawm ces cia li los tsev xwb hos. Nws txawm hais rau tus tub hais tias kom tus tub tuav tus qhaub npev nyob rau saum no, es nws yuav nqis mus daws tus npev nyob rau hauv qab thu dej hauv. Ces tus leej txiv txawm hle tsuag tsuag tau khaub ncaws thiab nws txawm tuav nkaus txoj xaim npev. Nws txawm ploj muag kiag thiab maj mam xuas raws txoj xaim npev ntawd mus rau puag hauv. Ua cas tus leej txiv ploj kiag mus rau hauv, tus tub nyob saum no tos tos ntev loo lawm, cas tsis pom tus txiv tawm los li lawm ne. Tos ntev npaum li cas los yeej tsis pom tawm, yeej tsis ua ib lub npua tsis ua suab sab qhov twg kiag li. Tus leej txiv ces ploj ntsiag to npaum suav txo yias rau hauv hav dej lawm xwb ntag. Ub, xyov ciaj los tuag li lawm lauj. Tus tub tos tos ntev thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this tsis pom leej txiv tawm los li lawm ces tus tub thiaj li khiav khiav los rau nram zos no, los mus txog rau nram zos los mus hais qhia rau cov kwv tij hais tias, kuv txiv wb mus nuv ntses pem lub niag pas tsua zaj pem, ces kuv txiv ua npev daig rau hauv, kuv txiv nqis mus daws na tsis pom kuv txiv tawm los lawm. Ces lawv thiaj li muab tus tub cem cem thiab hais rau tus tub hais tias, cia li coj peb mus tam sim no mus saib saib zoo li cas. Tam sim ntawd lawv muaj li xya yim leej txiv neej yawg khov kho, lawv kuj nqa phom thiab nqa riam nqa hmuv nrog ncig tib si. Tus tub thiaj li coj kiag lawv kev, lawv thiaj li nrov rig mus txog ntua rau puag pem lub pas dej pem. Tuaj nram no ntsia kiag pem ua li cas pom tus leej txiv ntab nplos pem plawv pas dej. Lawv thiaj li nqis nroos mus txog ntua rau ntawm ntug pas dej, ntsia kiag rau tom plawv. Tus leej txiv yeej ntab nplos tib tug me plab tsam rhib. Lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias, Ua, yog hais tias poob deg mas ntxim yuav tog lawm na, ua li cas ho ntab ne? Ces tam sim ntawd xwb txawm pib tog zuj zus zuj zus rau hauv lawm ntag. Lawv saib zoj, Ub, tsis tau na, nws pib ploj zuj zus rau hauv lawm. Tam sim no ces cia li tso ob tug neeg mus muab xwb, peb nyob coob coob qhov no thiab nyaj yuav tsis ntshai. Ces tam sim ntawd muaj ob tug txiv neej yawg laus taws, nkawd yeej muaj poj niam me nyuam khov kho lawm. Nkawd txawm hle tsuag tsuag ris tsho thiab ua luam dej nrov rig mus muab kiag los, muab nqa kiag coj los tso kiag rau saum pob zeb xwb, ntsia kiag tus tuag ntawd yeej tsis yog yus tus neeg li lawm. Tib lub me qhov ncauj ntev dhuj muaj ntsis yuav thooj li qhov ncauj nab, ho ntsia kiag rau ntawm nws lub plab nws ib ce ntawd mas txaij zees zoo nkaus li ua thi zim thiab. Ces cov kwv tij ntawd lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias, Tus no yuav tsis yog peb tus neeg lawm. Yog hais tias xav paub, ces kav tsij mus hlawv cha las liab liab coj tuaj laum xwb. Thaum muab cha las hlawv liab liab coj tuaj laum lawm ces peb yeej paub hais tias yog peb tus neeg los tsis yog, vim hais tias yeej tsis muaj ib yam tsav twg uas yuav tsis ntshai hluav taws li. Yog hluav taws kub lawm ces tsis hais neej los yog dab puav leej ntshai tag huv tib si li. Ces tom qab lawv sib ntxhi li ntawd tag lawv thiaj li los hais rau tus tuag ntawd hais tias, Peb yuav coj koj mus rau nram zos, koj txhob ceeb txhob ntshai nawb. Peb yuav coj koj mus ua dab ua qhua kom raws li peb Hmoob txoj kev li kev cai, mas koj txhob ceeb txhob ntshai os. Lawv hais li ntawd tag ces lawv txawm muab nws kwv los. Lawv muab nws kwv kwv los txog rau tom ib tog kev no, ces lawv txawm sib tuav hauv hais tias, Peb ua txoj tuav tus nees tsis ruaj es peb muab nws ua poob seb nws yuav ua li cas, seb nws puas nti thiab nws puas ua lwm yam kom peb paub hais tias nws tsis yog peb tus neeg. Yog hais tias peb muab nws ua plam poob es nws tseem nti fab fo thiab ces peb cia li rho phom thiab rho riam rho hmuv rau lawm xwb. Lawv txawm sib tham thiab sib tuav hauv li ntawd tag, lawv kuj muab nws kwv los mus txog rau puag tom ib ncua kev. Lawv muab nws cuam ua ntia rau puag nram qab ke, lawv txawm ua txoj dag hais tias, Cov hluas, cas nej tsis ua zoo xyuas li es nej tseem ua rau nws poob li ko lawm thiab na? Ua li ko ces ib ntsis sav peb dab qhuas ho. Lawv lam hais li ntawd xwb tab sis mas lawv yeej paub hais tias tus ntawd tsis yog lawv tus neeg lawm. Tab txawm hais tias yog lawv tus neeg los nws twb yuav mus ciaj zaj lawm, ces lawv txhob txwm ua li ub li no li ub li no rau kom nws ua rau kom lawv paub es lawv thiaj li zoo muab nws tua xwb. Ces thaum lawv muab nws pov tseg rau nram qab ke nrad tag los nws kuj tsis nti li thiab. Tab sis lawv yeej npaj thiab lawv yeej sib tham hais tias yog los txog rau tom tsev no ces rauv taws hlawv pov tseg li lawm xwb. Tiam sis nws kuj tsis nti li ces lawv kuj rov qab muab nws kwv los ib ncua kev dua thiab. Lawv kuj ho sib sab laj dua hais tias, cia peb tso ob peb tug neeg mus nyob rau puag tom ncauj ke ua ntej mus rauv taws tos. Thaum lub sij hawm peb kwv los mus txog rau ntawm lub cub tawg ntawd ces peb muab ua ntia rau hauv xwb. Ces thaum ntawd peb yuav paub qhov tseeb hais tias yog dab tsi lawm. Ces ob thaum no lawv thiaj li tso kiag ob tug txiv neej yawg laus khov kho ncaj qha khiav khiav mus rau puag tom hauv ntej. Nkawd txawm mus lob tsuag tsuag tau ib co niag taws coj los tso tau ib pawg, zes kiag ntais ntawd rau ua nws cig nrov voog. Ces cov uas lawv tseem kwv tom no lawv maj mam kwv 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 los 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 txog ntua rau ntawd, lawv cia li muab ua ntia niag nees nrog rau niag neeg saud nrov vig voog rau hauv qhov cub lauj. Ces ub thaum no niag tuag hauv mam li nti fab fo tuaj lauj. Nti fab fo nti ua lim ua lob, nti npaum li cas los yeej ua tsis tau li cas li vim hais tias nyob rau hauv plawv qhov cub lawm. Ces cov kwv tij Hmoob uas lawv tuaj kwv niag tuag ntawd, lawv txawm nta lawv cov phom los mus loos ib leeg ib teb rau. Loos ib leeg ib phom rau tag nrho ces txawm ntsiag zog qhov uas nti nti ntawd lawm. Lawv saib zoj tsis pom nti thiab tsis pom co lawm ces lawv sawv daws txawm mus sau tsuag tsuag ib co taws los ntxiv, es yuav los cuam taws thiab muab hlawv ntxiv kom tus zaj no ua hluav mus li ntag. Ces tom qab thaum lawv muab tus zaj no hlawv ua hluav tag, hmo ntawd kiag xwb, txawm los ua npau suav rau ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos hauv hais tias, cas nej cov Hmoob no yuav siab phem ua luaj? Nej muab kuv tus txiv hlawv tag li no lawm mas kuv yeej tsis zoo siab rau nej li nawb. Yog hais tias nej tsis khiav tawm hauv lub zos no mus, kuv yuav ua dej los nyab nej kom nej tuag kom tag, mas nej yuav tsum tau khiav tawm xwb xwb mas thiaj li tag nawb. Txawm los ua npau suav li ntawd rau ib tug txiv tsev nyob rau ntawm lub zos hauv. Ces tus txiv tsev ntawd nws ho tsis qhia rau cov kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces txawm dhau los mus thaj tsam li peb plaub hnub tom qab kiag xwb, txawm muaj ib tug dej nyob rau nram lawv qab zog uas yog ib tug me nyuam dej ib txwm yeej me me ntws luj laub xwb. Tab sis mas los mus rau hmo ntawd ces ntuj txawm los nag ib hmos ces ub tsis paub hais tias dej los qhov twg los li lauj. Dej cia li nyab siab zus siab zus tuaj mus nto plaws rau pem lawv lub zos. Thaum tab tom yuav luag kaj ntug ntawd, ces lawv cov kwv tij Hmoob thiaj li sau nra thiab khiav tawm tag hauv lub zos no mus lawm. Ces thaum lub sij hawm lawv twb mus nyob ruaj chaw rau lwm lub zos lawm, tus kwv tij uas nws npau suav no nws mam li tham nws qhov npau suav ntawd hais qhia rau lawv hais tias, nws twb npau suav ua ntej li ob peb hmo ntawd lawm, tab sis mas nws tsis tau qhia rau lawv xwb. Ces lawv tig los muab nws cem lauj, lawv cem nws hais tias, koj tus ntawm ko mas yog hais tias peb tuag tag, mas koj yeej yuav tau ev peb cov txim kom tag na, vim rau qhov hais tias lawv twb los qhia koj, koj tsis qhia rau peb. Koj cia li cia peb nyob yam tsis paub plaub dab tsi, zaj thiaj li ua dej los nyab peb. Zoo kawg ua qhov peb khiav dim lawm, yog hais tias peb khiav tsis dim, ces koj tus ntawm ko txawm hais tias peb tuag tag lawm los peb yeej yuav coj koj mus hais plaub saum ntuj xwb mas thiaj li tag. Ces nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no thiab xwb. Koj tus uas mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no, los kuv tsuas thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Peb mam sib ntsib dua.